ya compassion. Oh, the road. So wa ve excursion. Ah! Ewu bùbú yẹn, ó ti wọnú ẹ̀ tán. Kíní yẹn, ó máa pa, kíní tó ṣe gangan nísàlẹ̀, ó máa pa wọ́n. Baba, how far? You don watch the video, abi? Nigeria na the sixth, the number 6, like the sixth largest oil producing nation on planet Earth. Nigeria. Na Nigerians you see dey scavenge so. You see that elderly woman wey dey drag something out, she get children to feed. Na our politicians put us for that position wey you see those people so. Na politicians, Nigeria politicians, their wickedness, their cruelty, na im put people for that stage. But you know wetin make me, when I see this kind of video, I go just throw away face sometimes. Because you see, 90% of those people wey you see for there, 2023 election, they will still collect 2K, they will collect 3K, they will collect 5K. They go vote the same people wey put them for that position. Because why? That 5K solve their immediate problem, then they now suffer for another 8 years. Before you know now, even the children wey dem dey scavenge to save don dey old. 2023 election, use your brain. Dem no dey tell blind man say war don start. When you hear kaboom, you know say e different from pa pa pa. Bomb different from knockout. Use your head.